L'actualité de la musique et les artistes du moment, c'est le Tohubohu avec Clément Bustelot, tous les mardis de 19h à 20h sur Radio VL. Installé, la session freestyle va commencer avec Nirina, les Cobras, Monkey et bien sûr notre invité du jour pour la 52e émission du Tohubohu, Monsieur Gaël Faye. Freestyle. Yeah, on sort en trombe en nombre, on se déverse en plaine, en centaines, en millions, en milliards ou en millièmes de quelques simples à des marées humaines, des jaillissements d'aurore pour éclairer des emblèmes, des lanternes dans la tête. Si l'on plonge dans les ténèbres, on nous appelle PD, Blancos, Bougnoul ou bien nègre. On vit dans la riposte, on réfléchit après coup. On vit extramuros, donc on arrive par vos égouts. Nous sommes des cargaisons de femmes voilées, des you-you stridents, des rastas, des casquettes tournées, des voyous prudents, des espoirs accrochés, des paradis assassinés, des parents épuisés, enfantant des gosses méprisés, de la marmaille bruyante, des petits morveux frisés, engraissés d'allocations et taxes à voter. Trouver des boucs émissaires, les égorger pour l'Aïd, mourir dans une clairière sans tri pour son pays, la fille. J'ai couleur sang. Et Manouchian vient pas d'Auvergne, le tirailleur t'emmerde. Il a fécondé ta grand-mère, on investit Brognard. Le dos mûr comme Jean-Pierre Thorne, on s'en fout du grand soir. Parce que la nuit c'est bien trop morne, on veut même pas de soleil. Mais des éclipses pour faire l'amour, pour que l'instant soit bref, intense comme un fruit qu'on savoure. Aux armes miraculeuses, on a lu Césaire et Prévert. On viendra vous faire la guerre avec la parole poudrière. On désigne plus l'ennemi, parce qu'il est partout même en nous. On va mourir debout, parce qu'on a vécu à genoux. On est sourd au slogan, élimé par trop de manifs. On devient rôle. Quand on veut rimer comme des canifs. On a plus 20 ans mais on n'en aura jamais 30 ans. Liberté est un mot qui se crie. Tuez-nous que les poèmes s'écrivent, yeah. Qu'ils remplissent de nos noms tous vos livres, dans la moiteur des nuits et les matins de givre. Que les peintres nous rendent la vie, sur les mers de l'oubli qu'ils dessinent des navires, yeah. Tuez-nous qu'on invente des chants, les générations à venir feront de nous des martyrs. L'équilibriste funambule, déambule sur un câble qui me brûle la plante des pieds. J'ai comme un ver dans le nez quand j'avance, je titube, jamais la bonne attitude. Le cul entre deux chaises, jamais à l'aise. Je marche sur des œufs mais voudrais courir sur des braises, sur le fil du rasoir. Moi qui n'ai pas de territoire sans racines, mais pas sans espoir. Mon patrimoine génétique est asymétrique. La carte de mon génotype écarte tout stéréotype. Grand écart géographique entre la France et l'Afrique. De substances atypiques, je me duplique et je m'applique à rester calme et pacifique. Quand toi tu dramatises, attise la panique, monte la température, noir ou blanc, t'es jamais sûr de ma couleur. Dans ta tête, je suis un pur bâtard, pas net, le concept est obscur. Pour toi, le métis est ton caillou dans la chaussure. Mais crois-moi, j'ai pris la mesure de ma double culture. Rien à foutre que je suis l'enfant du futur, je suis de la même lignée, Kendrick ou Bob Marley, métis échappé de leur destin de bas années. J'ai pas la peau bronzée par les rayons de tes UV. J'ai des taches de rousseur parsemées sur le cœur, les traits négroïdes. Je viens d'une astéroïde qui se serait crachée sur ta planète à la vitesse d'un bolide. Ouh, métisse, métissien. Jamais je ne m'oxyde, mon rap est cathartique. Il t'attrape les tripes vocabulaires occidentales avec un flow oriental. Ma technique est unique, artisanale, futuriste, normale. Je suis une surfeuse d'Hawaï avec un flow de l'Oural. Je viens de nulle part, identité multiple, je suis à part. Et je rappe sur des beats de Madagascar. Sur des beats de Madagascar. Cobra. L'arrogance coutumière d'une élite sectaire fait jacter son savoir debout sur le trottoir. Le costume est parfait du costard au teint gris. Le moindre de leurs traits témoigne de leur mépris. Mal appris, ils s'inspirent de discours futiles et reprennent les paroles de politiques hostiles. Avarier leurs pensées, jaillissent de leurs plaies. Quand parler devient plaire, taire serait une belle affaire. Leur morale est splendide, ils subliment le parterre de leurs idées débonnaires. Perchés haut dans les airs, ils condamnent la violence, crachent sur l'errance, réclament la confiance et la grandeur de la France. Faucon famé, charogne friquée, transforme la vérité en immondice ou beauté. Masqué derrière l'écran, cramponné au patron, se réclame garant de la liberté d'expression. L'excursion est méprisable et leur morale instable, aussi vite zappée que de publicité sur le câble. Les nouveaux chiens de garde en promenade à la télé sont les porte-parole de notre prêt-à-penser. Rassasiés de leur déboire, cachés dans leur pensoir, ils transforment la terre en un grand abattoir. Viens voir le bal des hypocrites et viens bouffer du
gratin médiatique. Incarcéré dans les passages piétons, épié par les passants, piétiné par les pigeons. Je suis la citadine, l'air lasse, les cernes basses, paumées dans les impasses de Paris. Je cherche ma place. Ici, les pelouses sont en plastique. L'océan, je le vois dans le métro sur les affiches. Les amoureux se retrouvent dans les centres commerciaux et les caméras de surveillance battent le tempo. Les immeubles chassent le ciel et cachent la terre. Il n'y a pas d'air. Mon soleil est un lampadaire. Ils ont bétonné nos vies, devenues des cimetières. Alors j'ai peur qu'on ait tous des cœurs de pierre. Les fleurs fanent et les buildings poussent. Dans tous les coins de rue, les rats dégoussent, trémoussent. Les bruits courent et moi je recule. Au milieu de toutes ces tours, je me sens si minuscule. Comment avancer dans ce décor vertical? Aucune perspective, aucune issue idéale. La terre gronde quand le métro passe. Il y a du monde partout, sur toutes les places. En manque d'espace, j'ai peur de l'envie de grandeur, de la folie des hauteurs, du territoire du trader. La ville lumière veut toucher les cieux, mais fait de l'ombre à sa banlieue et ça sombrit peu à peu. Un virage tragique, attends, attends, c'est pas compliqué. Un noir, un blanc en train de kicker. Chétan, chétan, possédé dans ses yeux, exorcisé. Cette fois-ci, nous dévoilerons des secrets. Rien qu'en un couplet, Monkey Delix, on a dû touper. En France, France, on arrive en transe. Transige la potence, mais mélange pas mes pensées. Frère Delix, il le sait. Plongé dans mes entrailles, c'est le bordel, c'est amnésia. J'ai mal, animal, brûlé par la boulette de gras. Écoute bien ce qu'on dit, y a pas de mots doux. C'est la danse du zombie à la fête du vaudou. Où sortez les chars, c'est la razzia, là je m'aime brasier. Moi c'est les chars comme Kabinda au Congo, Braza, blabla. Flo kamikaze, kalachan par balle, ici c'est le vacarme. Sorti du local pour la cabale, je balance des rafales. La musique est belle comme un scandale et pour elle, macaille. Je ferai du Paris, Bruxelles en sandales, peu, je rappe des postillons quand l'auditeur est parapluie. Je prends le taureau par les cornes et la vache par les pieds. Je dois trouver l'angle pour ma langue avant de faire couler l'encre, prendre de l'élan. La pensée est une coulée lente, donc où est le pic, où est la page, où est le battement de mon cœur, où est le fric sur la table, où est l'avance de l'auteur. Ma musique se mange avec les doigts comme du foufou. Le projet, c'est nous qu'on l'a fait, appelle-nous fou. Tes remarques mesquines me font noircir mon mode skin. T'aimes pas ce jean qui me grossit, c'est le crime que j'ai commis trop serré. Pourquoi? C'est que c'est trop sexy pour toi, mec, tu me vexes à l'excès pour me soumettre à toi. Un jour, c'est la bretelle de mon soutif qui dépasse par ce bout de dentelle inoffensif. Tu t'agaces, agressif, tu deviens attentif. Au moindre de mes gestes, tu me dis de faire gaffe. Objet de la dispute de la vierge à la putain, je passe. Merde, que veux-tu que je fasse? Comme un uppercut, chut, me dis-tu pour me remettre à ma place? Hey, aurais-je fait tomber le masque? Porte le coup de grâce, m'accusant de manquer de classe. Mec, tu abuses et de crasse en crasse. Tes piques confuses, pathétiques allusions. Ne me ruse plus, ne m'amuse plus, car ma vision est claire comme du cristal. Des civières braquées dans nos rues, sur les boulevards. Des barrières de quisé cachées dans les couloirs. Des traquenards aménagés dont nous sommes les cibles. Des abus dessinés bien à l'abri du visible. Sur un fond de caméras de surveillance, de militaires armés qui prêtent serment d'allégeance. Alléchantes propositions des structures souveraines qui infligent leur discipline ouvertement dans l'arène. De nos terres fripées par le règne carnassier, dont carnage et cage d'acier font le refrain tendancier. Des tendances d'hier, des forces de l'ordre fier qui adorent et adhèrent aux normes et aux barrières. Méfie-toi des contrôleurs qui surgissent dans le métro, des métronomes qui repèrent les retards, les repos, des balles policières qui battent le tempo et du patron affairé à fusiller de son bureau. Des plus sombres asiles jusqu'aux grandes usines, en passant par la ville où s'immisce la discipline. Nos chemins se divisent là où le pouvoir siège. Je balance la devise, la route est infestée de pièges. C-O-B-R-A, Nifa. Trop de bâtons dans les roues, de matons dans les rues. Comment avancer, faire face sans qu'on te défigure? Comment trouver sa place dans ce putain de manège? La route est longue et elle regorge de pièges. Les pires des piètres pitres te pissent en répit. Tu tires pile, ils font face, tu sévis, ils t'abassent. Ils t'ont concocté un chemin déjà tracé. Si tu le suis au moindre tic, tu seras bon élève de la République. Ils te tendent l'hameçon, l'embuscade est menée avec précaution. Dire non, c'est prendre le risque de prendre la fuite. C'est être accusé de mauvaise conduite. Les corbeaux
roues attendent au tournant, tendent le traquenard, récupèrent les charognes sur le trottoir. La promesse de l'or et du confort servie comme à part. Craigné comme le dernier négro, redouté, chatouillé la prod. 2016 je décolle avec ou sans team, de toute façon je m'en peurre. Le petit frère est heureux, mes proches sont gourmands, de toute façon j'ai besoin d'eux. Aucune nuance, vous me voyez, c'est qu'une danse. Je manque pas d'éloquence, petit pit mélangé à la délinquance, à toutes sortes de substances. Test microbe, postillon d'anti-pop, texte de pit-rock, jazz, bebop, bop et hip-hop, boycotteur de litote, lyrics explicite à la Ricross, on chicote et chicasse et chicos, cause commune, having fun, unity, amour. Le rappeur pipelette sa devise, c'est cause toujours. Les rappeurs, les rappeuses et le respect dans tout ça, mais on s'empête les ancêtres, à diguer, à sampler, archiver, achever, à chipper, à choper comme choper inachivé. Un virus, une passion qui remplit l'espace-son, des coulures de colère sur flanc de métro et station, expression de la rue, quand le feu s'éteint pas, me dis pas que je suis sympa, j'ai tous mes sens à l'affût, esclave de la cale qui s'enfuit de son étal. Le hip-hop, c'est qu'un caniveau qui kisse des détails. Colère contre toi, parce que tu ne vois pas que j'ai besoin de tendresse, bien plus que le sexe. Des coups de coude que coûte, quoi qu'il t'en coûte, je veux des cascades d'amour, et pas du goutte à goutte, ne faire qu'un flow avec toi. Et je pèse mes mots, tu vois, j'essaie de contenir ma rage, mais ta force est la cage de mon cœur et l'armure fissure au fur et à mesure que tu me tortures. You